A kan zaangfah ṭhan tu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Ah, a din ngai e. Ka oping deuh le si rua. Ve ah tuchun cu thlacam ning kong le rawlulhnak kong pawl kan cawng lai le nan cawn lengmang mi si ko lai na khan Pathian nih a kan pek ning kha ai lo cio lo le ti. I zumtu hna kan ṭhawnnak bik kan thazaang bik cu thlacam le rawlulh si ko mu. I Zungki Chu khi a min a thang tuk i amah chan lio a no lio hmanh ah khan a member khi ting sarih ting riat an si ti si. Naite zong ka Korea kan va kal i a thlacamnak khan ah kan family thla kan va cam ve hna. Zeitindah hi tluk a min than ti tiah tikah a konglam ka hlat. Ka hlat tikah vawleicung i ka member hi an tam tuk hringhran i minung fimnak le cawnnak in hruai khawh si lo caah nikhat ah nazi panga thla ka cam ti. Le hika hin thlarau lei ah hin ṭhawng ve ning ti na duh ahcun thlacam rawl hi number one si ko. Zeitin thla thla cam ning si hnga tiah ka leh la le nazi panga chung zeitin thlacam kho hnga timi kha ka ruat. A thlacam ning ka leh la lengmang tikah khan aw thlacam ning hi mah duh paoh in thlacam ding a rak si lo hi te timi kha ka fian. Vawleicung minthang deuh paoh hi an thlacam ning ka zoh lengmang cu. Le anih cu hlan lio raithawi bantuk hin a tuah le hlan lio khan sualnak an tuah tikah an i then hmasa kha aw an i then te le a hnu ah hmun thiang bik ah tlangbawi nih an rak thenh hna kha aw kha ti khan thla cam. A van ti ṭhan mi cu atu hi cu ka tha thu deuh le ti a phungchim ka ngeihmi ah nazi pathum ka cam ti ni khat ah vulei nih a chuahpimi lungretheihnak hnahnawhnak vialte hi minung ṭhawnnak nih a tei khawh lo caah thlacamnak lawng nih a tei le ti nikhat ah nazi pathum thla ka cam ti. Hika ṭhumi hi a kum ningpi a nazi panga cam lomi nan tor men la cu. Hi ah hin dawh thlarau in ṭhawn ngai kan duh cu ai ṭhawng la lo ka. Le cucaah cun thlacamnak kong kha Bible in ka van rel a tam tuk sual lai caah a hnu ka chim ṭhian ti la a caan ah cun mu. Le thlacam tikah hin nangmah nih van tuak hmanh law hi tluk kan si ṭhat lo bu le Pathian duh lomi kan chim bu pi hin direct bakin Pathian thil kan hal colmi hi Bawipa a lawm hnga maw? Ai lawm lai lo. Thlacam timi cu pungte ni in um lo nain tikhin hiti thengtheng tim lo nain thlacam hruaitu zong kan si cawnpiaktu zong kan si tikah keimah cam ning ka tuah tawnmi cu ei lai ih lai hiti te hna thlacam khi si lo khin rawl ulh caan ah silole tuchun cu Pathian hi appointment ka tuah ve tuah lai na ti zinglei na zi pahra in zanlei pali tiang hiti bantuk thlacam caan ah khin rawl caan ah khin thlacam na thiam lo ahcun minute pahra na cam ah dih cang la silo pakul na cam ah dih la le na nawn nok chawh ko la ti khi sullam a nei lomi point a nei lomi na nawn nok peng ko la ka cang cu. Le cucaah cun a hmasa bik ah Pathian Bawipa a caan ah cun ka kaa hin ka palhmi tam tuk. Ka lungput hin kan lawmhter lo caan tam tuk. Ka tuah ka tonghmi siseh mi ngaihthiam ding na timi zong ka ngaithiam kho hna lo. Na hmai ah ka palhnak rel cawk lo a tammi hi hong ka ngaithiam. Ka thlacamnak leh a dawntu ka sualnak palhnak ka ngaithiam tiah nawl ding si. Tuak man law zan khat zan hnih kan hman ah dah Pathian duh lomi tam tuk kan chim cu aw. Phone hin her le hol lo zoh mu. Pathian nih thil ṭha tuah ding a kan fialmi kan tuah lo. Khi bantuk a tam tuk tikah kan thlacamnak hi Pathian nih a thei lo si loin a kan let duh lo. Nan theih bantukin Isaiah 59 relnak pakhat zongah nan aunak aw theih ding kan ha chet lo ti. Kan leh hna lonak cu nan sual ruangah a si ti. Khakha sual phuan man kan thiam a sau ngai cang la cu. Kei hi thla ka cam ah tawi tein thlacam mi ka si. Sinan rawl kul caan ah maw Pathian he chuni tlak kan ṭhu dir ṭi lai ka ti si ahcun nazi pali te hna ka cam. Dil lo bakin Pathian hi biaruah an ka ruah. A pahnihnak ah teh lawmhnak bia chim ning a tam. um taktak cu. Kan sual palh tuk ko bu i kan tuahsernak tel loin Fapa Jesuh Khrih nih vailamtah cung kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Hi ruang lawng hmanh ah lawmhnak chim ding a tam tuk lo maw zei? Hi biakinn ṭha tuk Pathian nan pek hna lawmhnak bia chim ding tam tuk lo maw zei? Pastor ṭha ṭha mu kha nupi ṭha pasal ṭha hi Denmark ram ram dai a kan phakter. Lawmhnak bia chim hi ding hi a tam tuk. Lawmhnak chim in nan raithawinak siseh timi kha mu lawmhnak chim kha a ta a dih kho lo dih kho lo. Lawmhnak chim hi sermon ah pakhat ah ka hmanmi tuah tawn cu. Lawmhnak bia rel cang lo na chim lai nangmah thawng kan dam ee. Atu lio hna Kawlram ah hi um ve sa zeitluk dah kan lungre theih lai. Nang le kei ram dai te bak lawmhnak bia na chim maw kha. Fanu dawdawh fapa dawdawh na ka pek kai lawm tuk ee. Ei ding ti rawl rel cawk lo, inn ṭha lo ṭha motor ṭha. Zeitindah lawmhnak chim lo kan um khawh? Lawmhnak ding chim cu. A pahnihnak ah mu. A pathumnak ah te zei? Hal. Mi hmai biachim thiamnak zong Bawipa nih hal, Bawipa hal ding si. Nupi le fale cawnpiak zia thiamnak zong Bawipa hal ding si. Tahchunhnak ah chairman kan ti si ahcun Khrihfabu hruai zia thiamnak zong Bawipa hal ding si. Kan fale zong nih thluak fimnak cathiamnak siloah atunai Bible ca siapa nih kan rel piakmi kha Thiang Thlarau ka fale nih co dih khon khamnak tiang lawng silo Thiang Thlarau power conak ding te hna hal hal ding hi rel cawk lo si cu. Kei zong ka hal bak. Bawipa ka mui hi thluachuahnak pe ko mu. Ka le le ka dang nangmah sermi si nangmah nih thluachuahnak pe ko mu. Ka kut hi thluachuahnak pe. Ka ke thluachuahnak pe. Ka lu ka lamnak poah thluachuahnak tlung seh. Hal ding a tam tuk cu. Nupi le fale cawnpiak zia ka thiam ko nak a fimnak ka pe. Hal ding a tam tuk. Solomon pi man nih pei hal kha. Cucaah a palinak a teh zei? Ee, Pathian rianṭuanmi evangelist pastor. Kan miphun ca, Kawlram ca khi Denmark ram ca. Khata khan a dot dot te thlacam na thiam ahcun thla na cam tikah khin ti na nupi na chawnh bantukin Pathian a chawn ve. A cheu cu kan thlacam ning zong hi ti Bible lo ning in ka cam mi tam ngai cu. Bible chung minung vialte an thlacam ning ka zoh tikah nu le va biaruah bak an ruah cu. Kha tete khan kan cam si ahcun nazi pahnih fawi tein a cam khawh lai. Kei zong hi pali panga zong ka cam khawh ve. Le ka kha zeihlan te ah thlacam kan thiamnak ca dingah a hmasa bik ah sual phuan, a pahnihnak ah lawmhnak biachim, a pathumnak ah hal, a panganak ah vawlei pumpi Pathian rianṭuanmi vialte, ram vialte ca mu. Kha cam ding a si. Denmark ram ca cam ding si. Kan fanu kan fapa hna hi ka ram ah pianthar bu tein zungṭhu bawi uktu bawi evangelist pastor chuahnak ca dingah cam ding a si cu. Le kha kha kan si le maka kha Bible ning te khan ka lak mi kha um ko ting khi a Bible kha a khat dih. Sinain atu cu maka cu ka van chim dai lo kan cawn manh lo lo sual ah ka ti le ti. Rawl ulh hi a ṭha tuk i Thiang Thlarau power neih khawhnak ca dingah cun rawl ulh tluk i ṭha mim lo. Atu South Africa minthang vialte khi ni 40 ni 50 rawl ulmi lawng te si dih. Laimi Bible tlang khat hmanh a cawng lomi keimah hei ti pawl atu mengku nan sawmmi kan tunu te pawl zong siah America nih Pathian nih a hman deuhmi pawl hi rawl ulmi lawng te kan si dih. Rawl ulmi lawng te kan si dih. Nannih Khrihfabu hi Denmark ram ah Khrihfabu nan va tampi si kaw hawi nakin rawl nan ulh peng deuh si ahcun Bawipa nih an cawisan chin lengmang hna lai. Kannih Khrihfabu zong kan Khrihfabu ah upa hleinga kan um le thlacam nun neimi ka si caah thlacam lei ah khin coordinator an ka hman. Chin Prayer Ministry zong khi kanmah pawl dirhmi si. Kum nga chung ka hruai ta hna. Kei ka rak ṭuan lio ah khan Khrihfa pa ka ṭuan lio ah khan niruk ni chiar te hi nikhat hmanh hrel loin rawl ka ulhpi hna. Zinglei pahran zanlei pali panga tiang kan ulh. Nikhat nan kan hrelh lo. Cun keimah le bang ka cu kum khat chung bak kha zarh khat ni thum in tu zarh hmai zarh zarh nolh kum khat chung ka ulh. Ka nupi nih a celh lo tuk ah hin a mitthli rak tla tawn. Khrihfabu ah zarhte ni na kan kalpi lengmang het chet mi na lak pah hna motor na mawngh pah. Kanmah chung niruk ni a dinh timi kan nei bal lo. Zeitik tiang na kan hruai lai ti. A rak celh tawn lo. Mitthli tla tawn. Ka fale ngakchia tuk rih cu. Vei mu Pathian ca kan tuarmi a tlawm tuk. Khrih nih kan ca tuarmi fak tuk. Bawipa sin kan phak tikah a ca kan tuarmi tlawm tuk ahcun a hmai kan khap lai lo. Keimah hrimhrim hi thawngṭha chim ah kai thawh caan a phan te lai tiah ruahlo pi ah bia ka phuan. Pathian rian ṭuan kai timh lomi pi khi. Le kha khan kan cam le kum khat chung ah ni sarih voi hnih ka rak ulh fawn takhan Bawipa na ka zaangfah le kum hnih le cheu kan van ulh bak ah atu ka fapa Sailo te pawl khi kan Khrihfa bu mino khi an zatin pakhat tang lo in thlarau nih tlang an piak thar dih. Lai pa min thang nih chuah dih. Ku Sailo nu nih timi cu zartani chirte thlacam ding cu hi tluk American busy nak ram ah a si kho la lo tiah ka rak ti ti. Na van kan campi le kei cu ka rak ṭang tuk le ti Khrihfabu ca hin motor lianpi ka nei le a hong kholo mi ka lak thlu rih hna cu. A nu a Sailo nu nih timi cu ee minung hi ti rak i tin taktak ahcun ziah a si kho tuk hi te. Kan lam a tluang tuk ko hi te ti. Kan nih kha ti thlacam kan chuah hin kan tam tuk cu. Pakhong khong lawng te hi daw Sailo pa te kan mah te tu tak thabuk thang te pawl khi mu Pu Lalbat te pawl pa lawng te hi daw hlei hlei ko kul kan chuak cu. A ka neng cemmi cu nu nih thlacam tei hi a ka neng cemmi si. Nan Khrihfabu zong hi nubu thlacam ti hlah nubu thlacam ti Bible ai ṭial lo. Cucaah cun zara ka chim bantuk khan ti nih Sailo zong nih timi cu ka pachum. Vawleicung khual ka tlawnnak hin kanmah Khrihfabu bantuk i pa thlacammi ka hmu bal hna lo ti. Kan Khrihfabu kong hi tette khang lengmang law ṭha ka uak ti ve cu. Cucaah thlacam an van hri tikah kan pa le pawl Khrihfa pa ṭha ṭha khan an chuak la cu. Pa nih kan van telpi hna kan van hruai hna cun ti a ṭhawng tuk cu. Le ka kha i cawn phorhlawtnak ca si lo i cawn dingah kan Khrihfabu kan pastor te khi Lai pa Lai nu ah CBC US ram chungah Bawipa nih a cawisan tuk hna. Zeiruangah thlacam ralkap bu pawl nih an nu le thla kan campiak tuk hna cu. Sadukam nih timi cu Hasia pa ti ka member pawl nih thla nan ka campiak tuk mi hi ti khual ka tlawnnak ah hin thawngtha ka chim ah ka feel khawh tuk ti cu. Kan mitthli hi dawh kan pastor te caan abung in bung cu tam tuk cu. Le Bawipa kan Khrihfabu in evangelist kan chuah khawh nakhnga tiah thla kan cam cu. Sawm ding zong kan thei hna lo le kan ca hrang ah ṭhami Bawipa nangmah nih kan pe kan ti cu. Bawipa nih kan zaangfah caah kan Khrihfabu khi evangelist panga kan chuak nan thei ko mu. Zati Lian Thang, Mengku, kei, Sailo a pa. Pastor pathum special bak an chuak fawn. Kanmah bu cun atu khi Mirang holh phungchim kho colh dingmi a ṭuan kho ding kan Khrihfabu awngmi tampi kan nei hna cu. Zei ruang ah nan Khrihfabu evangelist min thang panga nan chuah khawh an ti le aw ku Sailo pa nih cun hitin ti crusade kan tuah tuk le si ti a hmaan ko. Cu lawng si lo rawl kan ul tuk. Atu kan mino pawl vialte an rak i ṭhang lio hna cu Dr. Van nih cawnpiak hna le mino vialte khan zate khan si le Camp David ah khin khi thlacam group kan nih pawl kha ka khin inn pakhat um le ka khin 24 hour bak kan dong lo thla kan cam cu. Zavana bok nupi nih timi cu revival ka hmuhmi ah a lian ngan cem si ti kha revival ka hmu. Ka kha si le atu zong cu nan nih kha Bawipa nih van zaangfah hna le rawl nan ul ngai ti kha ka van theih kai lawm taktak. Minung nih kan thluak in kan thei ko mi kan tuah khawh lomi khi rawl ulnak nih tuah khawh. Toidor nun neih na duh tuk na nei kho lai lo. Rawl ulnak nih tuah khawh. Bible ca na relmi na lung a fiang lo mi hi rawl ulnak nih fianter. Cucaah kan tak chung i kan tak chung i damlonak vialte rawlnak nih damter. Tharifa te hna, thluak thariphing mi te hna mu, keng hrawnghrang i tharifak mi pawl vialte ah Samuel pu kan ti le Pharaoh si le American kan phak ka tiah a tai tang a zeng le kal kho bak lo. Ha siapa rawl hi ul ning lo ṭha hnga maw ti le kan nih Khrihfabu cu rawl cu lar tuk ko. Nisrin ul tuah ka ti le a ul bak a kal bak dam bak ko. Amah belte nai khan kan hnu khan kan i tong le a timi cu rawl ei ti ding kai ralrin lo deuh ahcun a fak pah lengmang ti. Tharifa neimi pawl cu ti ci te na hrial deuh hau memphek thakpre timi kha na hrial hau cu ngan piazi te hna hin chumuk te hna zong siang ngapi te hna zong kha na ei lai lo le zawtnak tharifa ai ti bantuk a phunphun an damnak kong kha tete kan van khan lai pah phone in mu Calgary ah khin Canada khin crusade ka tuah le zuri a zeiti man in ti khawh lomi minung pali nih an i thleng. Falam kan naupa cu pa siang sele Bible degree special Kawl India ram ah lami si Mirang holh thiam bak. Ringawn tum vialte thiam dih. A hawipa cu Bible siang kai ti bak an si le pastor tuan. Amah cu zu ding. Pa siang cu zu ding. A hawi le pahnih zong kan um ve. Le pakhat ka a dang tein ka cawnpiak mi ai thlengmi si le. Pastor pa cu ṭhu peng ve ko le. Za chum na cawnpiaknak a ṭha tuk zong si ṭung lo. Zeitin tla hi na zuri pathum nih thlen khawh timi ka lung a fiang cang ti. Rawl ulhnak kong na cawnpiak hna le rawl ul a ṭha timi thluachuah co hnga maw? Co hlah, co hlah, a ul bak mi lawng nih thluachuah co cu. Voi hnih thum ulmi nakin a voi tampi nih kan co deuh cu. Cu pa siang cu kan i chuah khawh ning cu ani cu mi ṭha tuk si le ti atu zong a thei zong a thinhang la lo. An nu cu rian ṭuan le a fa van i cawi le a thi a kai tuk hoi cu aw. A hong le zu cu zingka te a ri pah ko nak hin kan ṭhu deuh deuh a ri deuh deuh lawi lai ah hin cun a ri tuk cang. Ziah me ti um hnga ka ti ani aw ang ani ram kik tuk ve cawk ka ni zu kha a rak sen ko cu kha a pheng a pheng mi kha mu nan ka si duh lo a ka timi cu sapa nang na cawnpiak ning ai dang ti Bible carel ṭha timi nih thluachuah nan co lai lo a rel bak mi lawng nan co lai na ti rawl ṭha timi thluachuah nan co lai lo a ul bak mi lawng nih zu nan i phiat khawh lai na ti tikah zu hrik te hna cu timi na thi kho lo cu aw na din na hmawm na zuk mi vialte cu na kut dong zong an phan dih le na van pek lo cu a cawl peng cu aw khaini na van i tuh lawng ka dam ko la cu ka thi kai tuk fawn le ti rawl ul bak le atu tiang he a van zu ai phiat khawh tikah a pastor nih a ka timi cu siam chum ti pa siang hi minun ṭha tuk mina holh zong thiam bak ringawn tum vialte thiam mi si le atu hi Khrihfa a pa ṭuan le ti cu hla nih a sau tuk a ṭuan mi nakin a mak a fel tuk ti biakinn na ni sarih te hna riak le rawl ul ti cu zeizong vialte a tuah dih ti le saza pa kha an pastor pa kha rawl kha ka cawnpiaknak theih tikah a ul ve nithum ni cu ul nithum a ul tikah zo hmanh law mirang mirang ca thiam deuh mi nih cun ti zu thubak in va ṭial hmanh fasting te va ṭial law mirang pawl pathian thei lomi zeitluk in dah rawl an ul tin hmuh ko la ani cu damnak bak ah cu cu pastor nih cun amin cu ka van philh cu kan i kom tuk ko nain mu an bu zong nih ka sawm cang cu Mirang pa pakhat cu cancer zawtnak a nei le thlali lawng na nung cang lai. Na duhmi rawl te ei law thi ding ah i tim cang an ti. Cu saza pa nih cun Falam saza pa nih cun a, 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 a chimhmi cu a lung a rawk tuk le damnak lam hi zeitel um hnga maw doctor te nih an ka dam kho ti lo a ngaihchia tuk. Mah cucu ni 20 le ni risa va tuah tikah rawl kha va hmuh. Ni 21 bak a ul le a van dih i ti kuluk sanpi ul i ei lio tiah doctor sin ah va kal le na cancer hrik kan hmu ti lo na dam bak. Rawl ul thlacam hi thlarau ca lawng si lo cu. Kan nih pawl kan thi tiang kan ul ti ko la cu a ṭha tuk cu. Mirang pawl cu breakfast ṭha tein an ei. Lunch an ei. Zanlei cu smoothie timi mu banhla hna, apple hna, strawberry hna mix an tuah cu an rial le khi hraikhat pi na dinmi khi buh he sa he khimpung neimi dang ṭha deuh cu. Kum 40 le kum nga van lonh hnu ah hin cun si lakah a ṭha bikmi cu zanlei rawl ei lo. Na thi kai kho lai lo. Cholesterol an kai kho lo, rian an ṭuan kho lo. Thlali na tuah bak cil na dam bak lai. A dammi kong tete ka van khan thluahmah te lai mu. Le cu hna khua cun a zeihmanh ti khawh lomi minung pali nih thlen ca tu zong hi a zual taktakmi humlet zong a ṭuanmi ca khan an ka sawm. Le thlacam zong rak ka bawm te u law mu ka va kal kha bantuk kha keimah hmang tam tuk ni thleng ve cang cu. Le kanmah kanmah khua ai ve pa hi amin cu kan philh. Kanmah chung si le Haka hotel hong ka leng. Ani mi piang thar si a tlu a tho ti bantuk mi su. Anu hi thla cam tuk mi si le a mit pahnih in caw. A mit pahnih in caw le khua mu lo. A nupi sizung rian tuan si le fa pathum nei ngakchi te si. Hruai chom bak khan a nung cang cu. Amah le mino si cu. Pasal zeidah mitcawt bu i nun ding cu thi le thi lawlaw ko ning ca ti le rawl a ul le ni 40 ka ul la ti cu ni 20 le ni li a phak bak ah a mit khua mu bak lo mi a mit au tuak hmanh. Kanmah DC ah khin awmah kha cauk a chuah ni 40 rawl ul cu mitcaw mi khuamuhnak si ti le cauk chuah le a ka pek ma zong kha mu. Kanmah DC ah khin Cebik pa kan ti le kan kan Khrihfabu ah ummi si mu. Khrihfa pa ṭuan ve mi si. Lai pa cun patlang bak si thlualam si. A thin hi a thin hi a thin ṭhat lo caah si a ding tuk mi si cu. Doctor ten an check le mi van chia na si. Na tak chungan 75% na zawn ti. 25% lawng na dam an ti cu. A lung a rawk tuk cang i Nikolai nih khan rawl ka ul la ti. Ul ko ti le. A ul le ti. A van dam tlawmpal doctor sin ai pia le na chung zawtnak kan hmu ti lo an ti. Dr. Vanamuk nih Adelaide a chimmi ka ka ngaih le ni 18 cung rawl an ul ahcun ti HIV hrik zong an thi dih ti. Vei ah cancer hrik zong an thi dih ti. Mifim ram deuh ah Korea le Philippines nih research an tuahmi pakhat cu ti. Rawl hi ni 21 te hna na ul ahcun mu kan pawpi kha iti ti ai tong cang cu aw. Cun ul lai zan ah sidin mi te zong kha um ko lai nan theih maw nan theih ko la thei mi lo zong um lo kan chim ti hna la. Kan pawpi hi hiti hin ai tong cang cu. Ti kha nikhat ah dur ruk dur si kan din tikah cun kan hong der kan kut kha a fa thluahmah kan ke fa thluahmah tikah kan tak a zor thluahmah cu khi a zor ah khin kuak e khaini e raza e sila vok thau in ei mi vialte cite pawl kha ka khin ka khin an um ti ko caw ka khin duhsah tein a hang an tla ti si thahri sinah an tlak tikah khan na pawpi an i fon dih. Na pawpi nih fon tikah a cheu cu an luak an luak cheu cu mitthli tla cun kan zun tikah kan zun tikah khan exit tampi chuak dih cang. Mah ka khin kalnak an nei lo pawpi ai tong dih. Pawpi ai ton tikah ti tampi kan van din tikah pawngkal ding khin nei ti lo cu. Mah ka khin tlawmpal tete na kal lai, tlawm tete lawng na kal cang lai. A nak bak mi chuak lai mah ka khin. A rim khi cel ding si lo cu. Khi ka khin zawtnak chia vialte a zat in chuak dih. Khakha cawnpiaktu ṭha rak neih lo cun zi a tuaktan awk kan thei lo. Kan nih kha ca tampi zong kan rel tikah kan van pemh tikah ee Korea Philippines pawl nih an timi ti simi cu pum chung zawtnak thenhnak dingah rawl ulh ṭha bik ti si ko. Dr. Chan Thawng Lian atu capo si thiam ngaimi kan Thawng Lian te bu han crusade ka tuah cu. Cancer zawtnak damnak a si ka ti tikah kan fale pawl khawlei kaimi pawl vialte nih an ka zum lo. Annih ka lei pawl cu practical bak in hmuh an duh caah khan an va lawi le research an tuah. An mino president nih pulpit cungah a chimmi cu Saza Chum hi doctor zong si lo. A chimmi kha kan zum bak lo kan lawi i research kan tuah an ti. A hmaan bak American doctor nih rawl an ulhter hna ti ko. Le Thantlang kan naupa a nupi cu a thluak thari a phin caah a kum kum in an thlop le dam kho lo. An pa nih le zu ding fawn. American si ko nan an sifak fa kha an ngakchit te pathum an nei. Sazapa na ka bawm kho hnga maw ti. Kan bawmh lai, keimah cu bawmtu pei ka si cu ka ti le. Nang cu ngakchia nan si, nan pa kha si len duh hlah ai thleng kho lai lo. Cucaah kan chimhmi na tuah lai mu ti e ti. Breakfast ṭha tein na ei lai, lunch nazi 12 le 11 21 kar na ei lai. Cu pin cu ei ding phunphai paoh zeihmanh ei lai lo. Ti a thiang bakmi atu ka din tawnmi pH 9.5 kha hikan cun ka hmu rih lo le mu. America cu tampi le makha mah ka ti khan ai cawk lai i na rawl ṭam lai, na din lai, na zawl ṭam lai, na din lengmang lai i na zun a chuak lengmang mi kha na zun lengmang lai exit tampi chuak te lai. Thlakhat thaw na van din tikah u kan rawl ṭam lio ti kan ding khawh cu pawkhim ai ding kho lu cu. Na van din lengmang tikah cun na der thluahmah te lai i na der deuh te lai i na fale kha an lu cungah thluachuah na pek hna lai. Ah, na va zong kha zua din zong na si lai lo. Thla na campiak lai ka ti le. Zapa kei cu mu siding peng mi ka si caah i lai paoh siding mi ka si le zeitin ka tuah hnga ti. Aw, zingka breakfast na van ei ah si na ding lai. Sidin lo ka cun na phak khawh rih lo caah zan le kha na ding la lo ka ti. Thla khat a van tuah, thla hnih a van phak bak ah thla li na tuah la ka ti thla li. Sau ngai ve cu mu. Thla hnih a van tuah bak ah an pa kha hohmanh nih cawnpiak lo bak in zu a phiat bak. Kan nu zu ruang ah na ngei kan chiater peng. Keimah ca zong a ṭha lo. Za cang seh ti le ai phiat bak pakhat. Tlawmpal ah van ka chawnh ṭhan le sapa atu hi sidin duh ti lo nak lungthin lawng te ka nei ti le aw cu pei ka hnga mi cu na si ka rak ngol ne ti le a ngol bak. Thla thum hong tlin tikah doctor sinah phiah za cang. Appointment kha rak um cang. A va kal tikah cun na dam bak si ding ti hlah. An khua an Khrihfabu an pastor te nih an ka sawm le Zapa kan nih chung cu mu nangmah hmang in thluachuah kan co tuk kan i lawm tuk. Na kan tlawn tik zongah dawtnak laksawng zong kan pe kho lai lo kan sifak kan chimh ti. Tangka ka duh lo ti. Nisarih rawl ul in kan don e ti. Nisarih rawl a ul le a nutung hawi tu kha au hna le rawl chumter hna an rawl ka ei. Le cucaah cun rawl ulnak kong hi fiangfai tein cawn hau le cupinah ul rawl ulmi hna zeitluk in dah kan ralrin hau. Rawl ul deuhmi nih mah pastor hna rawl ul lo an ul lo tikah khin soisel bantuk mu ve ah thlarau le ka tei hi ti a tam tuk cu aw mah kha sual phaw salo pem lo tuk nun si cu kan hawipa kan naupa pakhat cu keimah mang a piangthar mi si le ka cawnpiak in a piangthar le hi ka lei ṭhang mi si tikah mi ngan pi si a ngan ngai mino mipum ro ṭha si atu mengku te tlang ah khan thlacam ah a va kai ve ni 21 a nu zong mi piangthar si a pa zong mi piangthar si kan fapa tlang a rawl ul i a hong lawi lai zeitluk in dah kan i nuamh lai a ti lio ah cun anih kha DC khuasan si ca khan DC cu living standard sang tuk ko inn man a fak tuk tikah ṭhial an duh mah ṭhialnak ding ko kan meeting an chungkhar an tuah tuk tawn tikah khan an kal kho lo a ruang cu inn sa cho zong a fala zong ka siang kai min tikah an kal kho lo lengmang an kal kho lo tikah tlang e va kai na khan mengku te sazama nu Korea nu kha i ṭhial kan duh i thla van cam hong ka cam piak law ṭhial dingah Pathian inn ka ong hnga maw ti Korea nu nih thla campiak i i ṭhial uh ti hna. Bawipa nih ṭhial in sen ko hna ti. Ni 21 a dih tikah a hong lawi le a nu le pa nih kan fapa lawi lai i kan i lawm tuk lai ti lio ah khan cawnpiaktu ṭha rak neih lo ahcun a poinak cu ti. Kha ka nu le ka pa. Korea i pastor nu kha tlang i pastor nu kha ka chimh le thla a cam le ni cu Pathian aw theimi si le kal ko uh a kan ti ti si. Cu ruangah cun thaizing kip tu kan choi hau ti mu ti si ko cang. A pa nih timi cu ka fa na u hi nurse a kai lio le ai laklawh tuk. Innsa cho hi kum hnih a tang rih ti maw kum khat tang rih ti maw khitikin ṭhial colh nga lo cu te duhsa in hau lai ti tikah a thinhang. A pa ka kuak a zuk ve fawn tikah nangmah pa hi kan vuak la ti u cang. A ngan fawn tikah a nu le pa nih an ṭih tuk. Vuak timh cang hna cu. Pastor nih ka lu a timi cu nanmah nih zeitin nan theih? Inn tang a ṭum ah nazi pani na thlacam au bak nau ti cu. An van ka chawnh tikah rawl kul lio celngel ka si ko. Ka tha dih pah tikah ka hong kho rih lai lo ka ti le. A nu nih a ka timi cu sadu kam le nangmah chimmi bak lawng ngai duhmi si ti cu. Le nisarih ka ul lio se a dih bak khan a thinhang le ani a pu len a rak zam dim inn dang a rak kal cang. Tuak hmanh nikul in nikhat na rawl ul ti cu bantuk buaibai ci tuak hmanh. Rawl nan van ul dih tikah ti Satan zong nih thluk ding an ngiar hna cu minung zong nih an kan zoh cu Pathian zong nih kan vin ve cu ralrin bak hau cu. Cu tikah cun a pu len ah cun ka va kal. Ka khin ṭhut in ka chia le ka khin ṭhu ka ti ka ka ṭhut. Duhsa tein bia ka ruah. Abraham kha Pathian nih bia ruah i kum 30 hnu lawng a tling. Atu tlang i sazama nu bantuk khan Pathian mi hman bak ka si ve keimah hi. Pathian aw theih ka thei ve. Khata khan kal colh nga lo. American si hi innsa chaw dih lai sai lo tangka tam tuk nan liam hau la hi. Na u zong si kai dih lo. Na lawi lai i na nu le na pa kha na va nawl hna lai ka ti. Thla kan campiak lai, ka nawl na ngai ahcun kal caan zat ding ka Bawipa na suai te lai, lunglawm tein nan kal te la ka ti cu. Ka chim a ngai tuk caah khan a va lawi. A va lawi nu le a nu le pa ka nu le ka pa hong ka ngai thiam u. Ka palh ka pachum nih a ka cawnpiak le ka lung a fiang te. A nu le pa nih timi cu a cu bantuk a hong lawi le a deih ning le chim ngaih ning ma kan ti cu. Thlariat thlakua kum khat a van rauh ah khin an upa kha hika lei ṭhangmi um ve le ani cu upat nawn hnu phan ko lai ka ti. Electric wire lei khi a cawng le degree zong a la khawh cun a rian ṭhat ca khan Ohio Columbus ah khin inn lianpi five bedroom a cawk ai. A nu le pa kha an inn sa cho van dih bak ah khin ka nu le ka pa nupi zong ka nei rih lo inn lianpi ka cawk le nan hong ko hnga lo maw ti le ai rem bak kuat ṭih bak ah khan lunglawm tein an kal hna. Chim duhmi cu rawl ul tikah nai ralrin lo ahcun mu i palh fawi tuk cu. Pakhat pa cu ni 40 voi thum bak rawl ul. Amak salam ka pek bak. Rawl cu ul tuk cio mi kan si le rawl ul tuk mi cu kei cu an vai pal zong pal lo zong ah khin ka upat bak hna har tuk cu. Power healing power nei a duh tuk caah TV zo so zong ka ton bak ve. Oi, power zong can ei ko la ma cu kan i tong tuk lo le mu. A farnu hi pastor nupi si cu. Nun thiam lo cangah cun caan nan thiah hna lo tikah an thi hang. Rawl kan ul ti si ve cu. Khrihfabu an zoh hna tikah khan nun an pem rih lo ngaihthiam pem lo tikah cun thin tawi khin an um cang. Hi Khrihfabu um hi Pathian nih a ka set lo ti cu tuk hmanh. Na zum ma zum lo dek the la. A farnu nih timi cu ka ṭa, ka va hi pastor si, nang ka ṭa na si. Ni sawm ni rawl na ul ti na lak i ma cu na far le umnak Khrihfabu ṭhanchopi ding le vei si lo i kan chuahtak hna la ti zeitin si thiam la ti. Pathian nih ka hi a ka sen lo ti cu. Phundang ruat hlah Pathian zong ngai thiam ka zum bak lo ka pawl kha. Thlarau fimnak nei mi ka si ti cu. An thlo lengmang ai duh ti lo. Duh ti lo le khatalei bu a va kal le khatalei pastor cu voi hnih a bu ka tuah cang cu Christ crusade. An pastor pa nih a ka ti cu. A hon ka kan cun kai lawm tuk nan ti. An hnu ah cun ka lungre a ka theih tuk amah ruang kai hngilh kho lo ti. Zarhpini ah phung kan chimter ti le dakaw. Crusade zong si lomi ah nazi pahnih le cheu chim ti le. An lawi viar ti cu. Tlawmpal ah hi ka bu um hi a ka sen lo Pathian nih ti a dang ai ṭhial ṭhan cu tuk man. A thlarau pakhat lawng pem khi bantuk si tikah hmuh nih a rak bit tuk tikah cun cawnpiak tu ṭhan le i chui i pa dih si ko cang cu. Atu zong tette khan tikah khin mu ni sawm ni thlacam cu ka upat tuk hna na an tette khan mi ka te phorhlawt tam tuk cu. Kan naupa pakhat na cu ka rian a ka bawm ding ahcun ni sawm ni ro lomi cu ka lek khan hna lo ti cu. A si kho lo tukmi bantuk cun. Kha ca khan rawl cam cu sal sinak i thim khi si cu. Tangphah nun mu. Kan zia bak i langhter. Thinlung tlangsang vialte thlaknak ding si cu. Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu Matthai ngan 17 relnak 14 ah nan theih lengmang mi kha mu. Mi zapi sin ka phak ṭhan tikah Jesuh sinah cun mipa pakhat a ra i a hmai a khup ai bil i Bawipa ka fapa ka zaangfah piak tuah. Amah cu mithlu a si i a tluk tikah hin mei chung le ti chung zong a tlu tawn ti ruangah a chungah khuchiam ca mei zong a ṭi lo ti zong a tlu lengmang. Na zultu pawl sin ah ka ratpi nain an damter kho lo tiah a ti. Jesuh nih a leh i nannih cu a zum kho lomi le a palhmi nan si hrimhrim ko. Zei can dah nan sinah kum awk herh lai? Zeitin dah kan umpi hna herh lai? Ngakchiapa cu ka sinah ratpi u tiah a ti. Jesuh nih khuachia cu chuak a ti i a chuak i cu caan thawk cun ngakchiapa cu a dam colh ti. Cun a zultu pawl kha Jesuh sinah anmah lawng an ra i zeicahdah khuachia kan ṭhawl khawh lo a ti. Jesuh nih nan zumhnak a zat lo caah a si ti. Vancung kainak ding cu zumhnak cu nan nei ko nan ti. Zumhnak timi cu a um komi zumh hau lo le a um rih lomi te hna kan zumh cu aw. Keimah Pathian rianṭuan kai thawh ah hin dollar thong 12 leiba nei cian kai thawh. Thlualam kanmah khua hmun lian nih a ka timi cu za chum tangka he nai khon nai khon lama a za cang na ti le Pathian rianṭuan nai thawh ti cu. A thong 12 leiba nei ci bang kai thawh. A ruat le a si kho lo ti. Pastor Ong To khi kanmah Khrihfabu in a piang thar i Bible degree pahnih lak hnu ah Missouri ah pastor ṭuan cu American pastor vialte rawl ul bik si. Zero kan Khrihfabu ṭhangmi si caah. Ni 40 rawl ul, ni 21 ul, ni sarih a ulmi tam tuk. Cu pa nih a timi cu Koi Ong nih cun, Sia Ong nih cun ko Sailo nu le pa Pathian rian a ṭhu san lem lo ti. An fale an tlangval dih, Sailo nu zong rian ṭuan ṭhawng tuk ti. Zati Lian Thang Pathian rian ṭuan zong hi tlangval si le dawntu nei lo mi cu ti. Nang cu na fale an ngakchiat ning le nan nu zong rian ṭuan fawn lo. Hiti bu i hi tluk American in man DC in man fa i kaltak tuk Pathian rian ṭuan timi cu ka thluak nih zo lo ti. Kei nih ka timi zumhnak timi cu um cia zumh si lo te. Minus khi pei zumh si cu. Kan kal bak Pathian nih khur rian ṭuan cu rawl kan ul tuk caah mu. Le hika hin nan zumhnak zat lo ca ti ca thla ka cam lai mi zawn dam ve lai Pathian ai phuang peng lai timi lei kam khi na na zumh khawh lo cu aw. Vancung kainak ding zumhnak cu nan nei cang cu. Jesuh nih lamkaltu hna zong kha nan zumhnak zat lo ca si ee ti. Hihi philh hlah u ti Jesuh nih keimah nih ti lo. Philh hlah u. An ṭam citia te hmanh zumhnak nan ngei ahcun hi tlang hi tawn tu lai tawn ko lai ti. Zei paoh kha nan tuah kho ko lai sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawlulnak lawng nih a ṭhawl khawh. Zeidang nih cun a ṭhawl kho lo ti. Zei ruangah mei khuachia cu kanmah nih kan ṭhawl kho hnga? Ah, Malaysia ka kal lio ah si ko ka kai palh maw? Maw Australia mi si. Thlanglei Laitlang khin a dam lomi pa a holh kho pengmi ko kha a hrom kha a holh kho lo tikah khan via pakhat khat ai tap mi khi lo le an ti a holh kho lo. An kalpi le Aizawl phak lai ah thlacam an ka cah. Nazareth khua Jesuh min holh kho ding nawl kan pek ka ti. Ka thlacam a dih bak a holh colh cu tu. Aizawl phak lo in kirpi ṭhan. Khi tluk a hlami khi mu. Cucu kanmah kan si lo cu role power si ko cu. Hika hin hi tlang hi i tawn til ai tawn ko lai timi cu tlangpi si tik ai tawn bal lo cu. Na miphun thleidannak tlang sang tuk na thawn ko lomi ai tawn la cu. Rawl camnak nih Tharifah tlangsang, Thintawi tlangsang, mihuat, chunglei damlonak tlangsang vialte, zu na ca tlangsang tuk si cu. Zu phiatnak, kuak phiatnak, addiction addicted neimi pawl phiatnak ca ding ahcun rawl ul tluk i ṭhawng im lo. Keimah zu tama bak zun ka thi lai ti ai ruat ciami si ka din tuk nak ah. Ka thluak zong ai rawk dih, ka thluak ka zakat 40 hlawng lawng tang. Cucu rawl kul tuk ca tin kum ku cu. Ka nu le ka pa te ka chok an di hna cu. Kha ca khan hi tlang hi i tawn ti lai to lai tharifah tlang sang vialte te na raza vialte te na mi huat nun tlang sang vialte kha Tidim e Hakha Thlantlang e vei bantuk timi thleidannak huatnak vialte chiatserhnak tlangsang na pi na pu nih an rak tuah sualmi sual sual rianṭuannak ruangah nanmah chan ah ṭemṭawnnak ummi vialte kha chahnak si ai tawn ko lai. Ah, Indiana khin nutung no te nutung um a no lo ke ma thi bak si ve. Ani ka fa panga ngei. Ava kha zeiruang nih ṭhen cu ka thei lo vadang a nei. Vadang a nei le ava nih khan a phopian tak le nupi dang a nei. A fapa te kum 14 hniang cem um le cucu si a zuk tuk nak ah marijuana si cho a zuk tuk nak ah a thluak a fim lo. Le misual chin am tikah a zuar zong an zuarter i sianginn ah khan an tlaih tikah zal zal chung khan a zuar pa te an tlaih cu thong an thlak le a kum tling lo ca khan an chuah ṭhan. A nu cu a fanu zong kha a va he ṭhen bantuk si pakhat zong kha zu ding. A nu cu gastric zawtnak timi a saing yoga timi kha a neih ca a zual tuk i a tak tin hanak. A chungan thikai hi ti cross a mi tam tuk. A nu nih a ka timi cu sapa minung hi ti lung na theihnak in bak ti thi ko ka thi cang lai ti. Na ka bawm kho hnga maw ti le kan bawmh lai mu ka ti. Zeihlan cema nisri in rawl ul kan chim ning te na tuah lai ka ti e ti. Nisri ul i ti kuluk ei lio ah Indiana ka va kal. Motor kai mong in inn chung ka va luh tikah na phut a rit tuk law mami. Mah hi ti kuluk sanpi un ei dih bak hin thla thum chung zanlei zeihmanh ei lai lo. Hang pawl zong na ding lai lo, ti lawng na ding lai. Thingthei pakhat zong na ei lai lo ti. Zapa na chimi ka tuah dih lai ti. A tuah cuahmah lio ah khin ka phungchim rak ngai lengmang le keimah zong nih ka chawnh na va kha na sin ah kir ti lai lo. A pa tuah sernak ṭhalomi a zunmi si le ka khin a nupi hi um peng ko hna seh kir ti lai lo ka ti. Thla thum a van tuah dih bak ah nawl a ngai bak ve mu. Kan chimmi tuah hi nawl ngaimi nan si aw. Hi tluk nazi pahnih lengmang ka diri ka chimmi hna pakhat hmanh tuah lo cu zero na co te lak ti kha aw. Zapa zon nawl lengmang kha hma mi su. Ma ka kha thla thum a van tuah dih bak ah a fapa kum khat a lawi ti lomi pa kha ai khol zong ai khol ti lomi kha ka lei khin anu inak thlalang po ong khin a van king ti zan tim ah nunu na inn ah umnak nawl na ka pe kho maw a ka ti ti mithi ṭah bak khin a mui zong ka hmuh khawh lomi si ti cu ka va kuh ka va hnam le ka van lupi le angki vialte ka hlonh dih ka thlen ka kholh ti cu amah belte si a zuknak sau cang ko tlawmpal tete pek lo cu a hrut le pek hau ti cu cu pa cu atu tiang hi a nu rian vialte bawmtu susi tuah piak tu ai cang cu cun a doctor sin ah vai piah zei zawtnak hmanh na nei lo na dam bak gastric zawtnak a zual deuhmi cu ninga ulu kan chim ning tein tuah a choih dih la taksan dam kho lo kha a zual deuh lomi ni thum kan ul tam hna cu a dam mi pawl an tam tuk caah tette van kha cun tam deuh lai caah mu le amah cu a dam dih a dam dih le amak ka timi cu a fanu te hi ai dawh tuk zong si lem lo a va he ni ṭhen i fanu te ngei can hi si hi cucu kan lai pa hika high school eh American high school a dih mi Sushi manager pa nih ṭhit diam ko hna an nufa le an umnak cu khudang an i ṭhial le ka va tlawng hna cu a ka le eh crusade ka tuan ah khan a ka le ka va pial pah hna cu ka va pial pah tikah a ka timi siapa na chimmi vialte ka tuah i thluachuah tam tuk ka hmuh a ka ti cu atu hi capo va tak nih chuak ngaimi cu ti a cu nu tung keimah ṭhi simi a mui ai dawh ngai cu nu cu haltu pathum nei cu tuk nu New Zealand han van hal cu America nan hal tikah cun ho la ka vat hna la ka ti le ka thei ve lo ka ti thla kan cam lai mu ka ti le American ummi kan naupa nih ṭhit le an in chungkhur kar ka thla chu an co tuk a fale chera si kan pek duh lomi kan pe cu kha ca kan rawl ulh bu in kar kan hlan tikah an ti thluachuah tam taktak mi si thlarau power neihnak zong si mizaw damnak zong si tahchunhnak ka lak lama hi kan pastor pahnih kan nei caw hi cawnnak cawn lonak timi tu cu Pathian nih a pek hna ning te an rak nei cio ko lai an i lo lai lo hi hna pahnih ah hin rawl ul deuhmi paoh Pathian a hman deuh hna lai American ah pastor tam tuk an um cu zei ruang dah za thawng ling khi kan uar khun hnga zan lei ro elo te nan ni sawm ni tuah cu tuan deuh kan rak phak ko rong ka theih keimah ka theih tawk ni nga ni thum ulmi tam tuk cu Baptist pastor bak a si nain Pathian nih khuaruahhar bak an hman ve ko crusade tuah sawm tu hi a nei tuk le a member an tam tuk tikah amah zong nih khualtlawn tuk a duh lo ani cu an tam tuk cu America lian cem cu thong thum le keimah theih tiang la zathum reng lo si le ma cu kum khat ah hin voi sarih ma si voi nga culong cu tlawnnak nawl an pek hna mu ruangah an tam tuk Baptist pastor ah hodah Kawlram mi ah hodah hman cem Timote pa hrang Zeiruangah rawl a ul tuk. Cun pakhat cu ka van phil cu ah Baptist pastor thiam mu nai nai an bu zong India ina kal ti rawl a u tuk. Doctor tampi kan tei hna rawl an ul lo ahcun Bawipa nih hmang hna la lo. Sawmtu zong nei la lo. Khakha sual phawt si loin vate hi a zuan tikah thla pakhat lawng zuan ngah lo pahnih zuan hau cu. Cawnnak he Thiang Thlarau ṭhawnnak he kal ahcun ti vuleipi an hnin cu. Hika kanmah lakah hin Bible na va kai pek vulei fimnak na neih neih pek lo ah kum khat chung te hna Bible ca rel law rawl hi ul lengmang le ti cawnpiak na thiam na lo pi khin mi na va cawnpiak hna ni thleng te ko la thla khi na va campiak na le an dam te la eh ka khin to ko thla cam le dam cu ti la mizaw dang um la le an in camter a dam nol tikah cun kha hong ko song u ti hau maw khi kal thlum ak la cu cu keimah sining bak si kha Chuih pah thiam lo ngai bu in kan kal le ai thleng nawk mi le a dam mi an tam tuk tikah hong kan sawm u ti hau lo. A ken kip ah kan sawm. Khrihfabu cheuhra cheker Khrihfabu ai rawk mi ai rep ai ve tikah cun nu le va ai then ding mi an i fon fasual nei mi an i an i that tikah cun hong kan sawm u hau ti lo. Keimah hi tluk santlai lo pa hi Reverend lawng te a simi nih inn sari hrawng ah hum khusa in sawm cu. Thluachuah an co ning mu thluachuah an co. An nih an ti ve mi cu kan in sawm ah khan cun kan fale ca deuh ah kan ti rua kan ti nain kanmah ca pei si ko hi ti kha an pem ko cu. Bawipa nih kan zaangfah ca mu. Le kha vialte kha rawl ṭhawnnak si cu. Kan pu thawng thawng kam te Khrihfabu ah ka va kal le nihra ka va tuah. Khaini le raza ṭukmaṭak zuai phiatmi 28 bak an si. An ṭap rawl an ul ciammam. Kan pu thawng thawng kam Thlantlang pa fim bak pastor kan bochanmi si. A ka zo a ka zo le hasia pa te hawi ka ti. Kan nu le kin chuk ka si. Cawnpiak le bang ahcun nangmah nang ka thiam deuh a ka ti. Bia na chimmi ka ngei le a donghnak phi na chuah lo na vaivuan mi tam tuk a ka ti cu. A hmaan mi si ko. Ka cawnpiak ka thiam lo cu. Zeiti ne vialte nih thlen khawh ti cu. Ka pu thawng ai thupmi thil cu hmuar tuk lo. Thi lo nung lo rawl kan ulnak power si cu. Cun nan Khrihfabu ca kan duhpiak cem na tu hi Bawipa nan zaangfah na mengku a hon hrawnghrang nan ti ma kha kan nu le pawl rong rul nan ti rawl kan ul ngai nan ti cu pa kha cu ka thei lo le ti kan pa le pawl nan ul hau cu Tahchunhnak kan chat chairman bia hal ning le ti Khrihfabu na daw maw ka ti lai daw ti ko lai cu a dawt ko cu khiti dawt a puan par tuk cu rawl ulh bakin mitthli tla hlam cu dawt lakah sang bik si ko lo mu zei pasal kei le bang ka pastor sui liang le duh kam lawng khi pastor kan rak neih lio mu an ca ka mitthli tla mi tam khawh ding Khrihfabu timi zong hi pastor lawng rin awk ṭha lo cu member nih thi deng mang rawl piak hna cu an nih an rian ve cawk kha ve ah thai thaizing ah pulpit thaizing ka pum la ti ma kha tlawmpal ka chim ti lai mu ke tlawmpal van pial ahcun ti thluachuah he man thiam lo tuk tawn le ti pastor la khan hai tin piak cu an lungre theih ning hi lai lei tang ka kuat hau in fale zong khi bantuk vialte zong a chimtu ka si keimah hi mu Norway zong a pakhat ah khoi dak ka chim cu thluachuah nan hmu bal la lo nan pastor mi lak zat lawng nan piak hna cu ka ti keimah kan pastor hna ti motor ka ti kan cawk piak dih dasi zong kan rin dih telephone zong piak dih hna cu man tar le 401k tiang kan chiah piak dih hna cu ala kha cu mu tam tuk rih cu cu mu Pastor dawt thiammi pawl thluachuah an conak kong kha thaizing ka chim ti lai. Kawl ka tlawnnak ka hmuh dih cang cu. Kha a si ahcun rawl kong kha chim kan duh caah pakhat te ka van chim ṭhan men lai mu. Dr. Hre Mang a farnu khi mawi te kan ti. Keimah mang in thluachuah comi si. Anih cu mifim a va zong engineering si le ka career um cu. Doctor sinah a kalnak a sau tuk a dam kho bak lo. A thau pah fawn. Le na phungchim ka ngeimi ah hin rawl ulh thlakhat ah ni thum tein ul law thlathok ka ni thum ul law a karlak ah nun cawng u ti ding u amai thlathok ka ni thum ul na timi kha ka duh tuk le tu thlathum ka rak tuah ti an Khrihfabu nih an ka sawm le ka va kal ka va kal tikah ka van cawnpiak hna le zarhkhat ah nili rian ṭuan mi si cleaning a tuah mi si Rianṭuan bu bak in ni 20 ni khat a tuah bak. Ni 20 ni khat a tuah tikah a doctor appointment a va kal tikah cun na tuahmi hong kan chim tuah. A der zong na der. Na chung i zawtnak kan in ṭhup lengmang mi pakhat hmanh kan hmuh ti ṭung lo ti ko cu tuak hmanh. Atu khi thlarau ah ka pa na si ti le a ka tlaihchan peng cu. Thlualam ah ram hnin nu kan ti le vei tar mu kum 80 thawng hang si ko cu tar tuk nu. Beri beri zawtnak nei le doctor Hmuh Thang nih damh kho lo. Ma cucu Dr. Van Ram phungchim a ngeihnak ah ai rem ai rem le nikua bak ul ko eh. Cutluk tar nih cun nikua ul le a donghnak le a kal zong kal kho lo. Zun in zong kal kho lo an hruai chom cu. Thlualam ah ka va kal le ka fa rawl ul cam hi cu mu ka ton ve cang le a ti. Dr. Hmuh Thang nih a kum kum in a ka thlop ka dam kho lomi kha nikua kul le a zat in ka dam dih ti ko cu tuak hmanh. Cutluk tar nih cun aw. Thantlang ah dawnnu kan farnu pakhat um le kei cu ka hmu lo an ka chimh. Thlarau ca nisiri rawl ul. Nisiri thlarau ṭhawnnak ding nisiri rawl ul le ani kha rawl ul tikah ti tampi na din i ani kha a hmai kha hmai kang timi kha mu a hmai kha a rak kang dih a rak dih ti si cu. A van ul dih bakin mu tlawmpal van um ah a hmai vialte kha a thiang dih a ngo dih. Ai thawh an ti le Thantlang nutung vialte nan hmaikang nan lat damnak ca ding nan va le tangka nan hiu tuk. Nisri rawl kul le ka hmai zo a ti ko a ti na ti thong a than dih tlang an ti. Nan i ṭamh thiam lonak ruang ah kang mi zong si khawh. Nan nau in hnawm mi si ahcun rawl a dam dih cu kha. A straight mi pawl te pawl mu thintawi pawl khi bantuk atu cu thlarau le ka tla ngai ko cang hi ti nai the ahcun tuaktan tu hlah rawl ko. India kala pawl khi ti an pathian sinah sa ei lo bakin vegetable lawng in a kum ko um cu. India kala an tho an ṭhancho ning cu khur si. American khi khi FBI i a lian cemnak India si khi aw. An Canada ka kal Australia kal India kala ṭhancho ning cu America nih gas station vialte le hotel vialte anmah ta lawng te si dih. Doctor khi khi tluk sizung lian lian khi kala tete a lian cem si ko cu. Kan kal tuan ah hin mu. A cheu cu ramdang kalnak ca ding a rawl an ul. A cheu cu inn cawknak ding an ul. A cheu cu an fale caan puai awnnak ding an ul le a pek ve ko hna Bawipa nih mu. Le kan nih tu kha cu ulnak a ruang cu ai lo cio lai lo le. Kan nih cu kan ul cemmi cu thlarau ṭhawnnak ca ding ah. Thlarau ṭhawnnak timi cu kan i theih ko mi mu Bible ca kan rel kan pem kho lo pemnak ca ding ah. Toidor nun nei kan nei kan nei kho lo nun nei kan duh. Rawl hi ul lengmang tahchunhnak ti ni hra na ul hmanh zeitluk mi lungkhong men na lungkhong kho lo. Hi ruang na tha dih cang si aw. Khi na tha a dih tuk lio ah khin na thinlung a no tuk lio ah khin thiang thlarau komh an duh bik lio caan si. Hi ka kanmah leipi kan khruh khawhnak a ṭhawn tuk chung hi Pathian thlarau nih hmunhma la duh lo cu. Zeiruang hme kan ni pawl khatluk a puarmi le khongtul sim hi tluk in kan um khawh hnga mu? Kei hna cu ṭih nei lo, hi tluk ka fa na ti pakua pahra na in ka bawm thlak khin. Ni mang nih cun Indi Malaysia khan ti koi chum hi aw a rak ka bawmtu pawl khan um ve cu aw Bukit Bintang i nan hmu ahcun nan zaam colh lo cun thah hna la ti cu. Kan rak kan lungput kha a rak ṭha lo cu aw. Le a si ahcun kan pumpi hi Pathian biak umnak sila eh vei siseh zanlei ro ei lo khan kan van tuah ta lai mu. Ahodah ka van hmu kho lo eh. Ka phungchim ngai i nizan ah khan zanlei rawl ei lo saupi cang i a dam tukmi kha khuka dah ka van hmu ti lo eh. A rawl chum ti aw. Mah kha nizan ah tette ka khan i eh kai lawm taktak ka dam dih ti le a mitthli ka khan bia a ka ruah le ti tette khan zong a duh ngai le mah kha caan um le um lo kan zoh ti la ka ti le mu. Ve ah breakfast i ṭha tein ei law rianṭuannak ram si cah ti. Lunch ṭha tein ei u. Zanlei khi tithiang hi ding peng u law damnak sii lakah a ṭha bik. Zarhkhat lawng na van tuah khin na ke na ke rawra khi an, an tlaitu pawl mu na van kun i na paw an dohmi luklak na ke rawra ai ṭhol mi vialte kha an nem dih ko la cang cu. Zanlei i lai khim te rawl ei cu ti thaizing han cuam beng bung pinum ko la cu. na tak na van hme kuar bantuk ti van din ah thaw ti lo. Zan le rawl lo te i cu zingka kan van thawh kan rawl ṭam cu kan thinlung a zaang kan mar zaang thi kha an kai kho lo cholesterol an kai kho lo zunthlum an kai kho lo ka khan tang an ku cu thlali na tuah cun na dam bak la le zingka kan van thawh ti kan van din a thawt khawh ning bak cang cu pum damnak ding a tuk tuk cu le kha kha ti mah kha na van tuah deuh na tuah deuh zarh khat zarh hnih zarh thum zarh li hrawng na van phak tikah zeitin na tak chungah ti lut ti la kan khi na kal nih ti duh tuk na lung nih ti duh tuk na mit nih ti duh tuk zirong na mit hma nan i ben lengmang thei ko lu maw ti nan pe lo tuk a car cu ma cang cu hi nan hmur car la nan ke dong car la cu pangpar kung ti a car mi ti kan toi nung ko lu maw ti na van na rawl ṭam ti tampi na din tikah tak chung an lut ke man zan le rawl atu zong hi rawl ke bal huat rawl set long long ke lang bang kho ka ti sa thak lu mu hi nan ma nak man do that deuh de mang a zo zong ka Pathian a zang fa chu roi kan i ralrin tuk caan kan dam bak chu ti tampi kan ding chu lekha cha khan na kal ni ti a du tuk i ti na pek lo tikah kal rawhnak nih phak na thin nih ti duh tuk kal le thin hi cu ti thlen a hau timi tiang a fak lo cu a fah lo ruangah khan kum khat ah voi khat tal cu kan kal kan thin mu pawl hi check lengmang hau ke zong hi zik ti lai doctor private doctor ka kal peng ve cu oh kai kai ralring tuk ca khan mu ka pa zunthlum nei le ka nu zong nei ve ka nau le nei dih keimah ka nei sual lai ti ka phan tuk cu kai ralring tuk i atu tiang ka nei lo oh Hmailei kan fale pawl an lamthluan ca hrim an ulh hau le mu. Kata khan nan rak ṭang ve la le thinlung nemnak si, ngaihthiam nun neih khawhnak si, toidor nun neih khawhnak si. Kan cawnmi vialte a tak i i nunpi khawhnak ding ah a ṭha bikmi cu rawl si. Rawl. Tuchun ah anih hi zu ding tuk timi pa hmanh khi nehsawh kan ṭhat lonak cu rawl hna van ulh thluahmah ahcun ti a phung men i Pathian biami a kan lonh dih cu. Keimah minung tam tuk lonh cang hna cu aw kha si. Le nan theih kan theih bantukin hi Pathian kan biaknak innpi Pathian umnak cu si lo si kaw Pathian biaknak inn si le Pathian umnak cu ka si ti kha an kan cawnpiak zungzal. Le kha Baibal cacang ti kha pakhat pahnih in van chim ta ka duhmi cu lamkaltu a ngan pasarih a hme sawm nga kan hmuh. Lamkaltu a ngan pasarih hme sawm nga hi van samar cu sau deuh sulai ca kan tlawm te lawng ka chim lai. Hi thil vialte hna a sertu hi keimah ka si lo maw tiah Bawipa nih a ti. A rak ti bangin minung nih an sakmi na um lo ti. A hlan chan si ti lo caah atu chan ahcun kut i sakmi inn chung an Bawipa um lo ti. A bawmtu dingah lamkaltu a ngan hlei sarih relnak 24 vawlei le a chungmi thil vialte a sertu Pathian hi vancung le vawlei bawi a si i minung sermi biakinn chung um lo ti. Le ka kha theih cia si ko na khan mu. Le kei chim duhmi cu hi biakinn hmanh hi dawh tuk in kan ṭamh caw hi hnawm zong kan umter duh lo cu aw. Phia dih dawh tein chiah si cu. Hi ka inn hmanh hi tluk tluk i kan ṭamh ahcun hi Pathian umnak inn dawh dawh taktak kan chia cu. Hnawm kan umter duh lo, zeihmanh kan umter duh lo cu. A kuak le a zu lawng si lo cu. Na lung kai nih thianghlim phiah dih hau cu. Zeitin kan phiah la? Thlacamnak in, rawlulnak in, nuncawnnak in, lungput ṭhalo vialte, thintawi vialte, bet ṭhalo vialte kha phiah dih hau cu. Laitlang ka tlun ah khan believer ah phung ka chim tawn le pulpit khan ke den kai den lengmang cu an nih an rak den lo ruak ka thei lo ka nan theih bantuk ramdang kan i phoi lo cu aw ka nu nih zia nai phoi lo ti cu zia ka nu pulpit cung ka den phoi nan ka chim tung lo zia zero nan i phoi a thiang mi si ti pulpit cu upat ding si ti okay kai phoi ve kai phoi ve le idan ko an ti le kai nu ve ti lo cu aw kai phoi ko le Ma cu hi pulpit man i tluk dawh in an ṭam ahcun atu hi biakinn saknak man a million bak an dih cu hi ka thianhlim khawh chung thianghlim in tahchunhnak ah inn ṭha tak ka naupa kawi van nih zu rak din lio ah kan inn ah khin Ka u kan inn hong ka remh piak ti cu aw zu rit bu khin a ka chawnh cu. Ziam he kan inn remh cu hau lo mi cu ṭha ko mi cu ka ti le a ṭha lo a chung hi ti. Kan inn hi aw sui le ngun in ka thomh zongah a chungah ek tumpi ma ho um duh la lo ka ti. Zei me si nangmah hi me te zuri pa hi me te ka ti ko. Muisam i daw ngai ṭung hi kai mi huat hna neih ziar. Eh! A nga lo te. Keimah ti lungput tlang san ngang. Hawi na kan ka fim e fim lo e hei ti bantuk mi huat hei ti bantuk thintawi a um zir zuar ko ti men dam khawh la. Zoh law inn chung man ho mi inn kan van lut tikah thil um tuning ten hrawl an um tha te ai dawh tuk caw. Tuang ah an ril lul ah zei ti an um khawh la se lo maw? Kan van lak chianak te kan chia hnawhmi kan phiah tha te kan a lu nuam tuk cu. Hi ka thiang te nan phiah dih la ti cu. Kha ca khan Korin kuat hnih a ngan pasarih a hme pakhat. Korin kuat hnih a ngan pasarih hme pakhat. Ka dawtmi ka hawile hna, hi biakamnak vialte hi kanmah pei pek kan si cu ti. Zum lo tu si lo, zum tu a si ciami kha pek nan si ti. Cucaah pum siseh, thlarau siseh, a thurhhnawmhtertu paoh kha i thenh u sih law ti. Na pum a thurhhnawmhtertu mu eidin ṭhalo vialte zong siah thlarau thurhnawmhtertu lungput ṭhalo ṭhalo tuahsernak ṭhalo vialte zong kha thian i then u sih law ti. Bawipa ṭih bu tein um sih ti. Thiang tein lungput thiang kuak zu lo zu ding lo khaini hmawm lo bia ṭhalo chim lo Pathian duh lo tuah lo atu kan cawnmi vialte kan thianghlim tein na um lai ti cu. Vei ah angki hmanh ah hin ti a hnawmmi ei cu nuam lo cu aw a thiang bikmi ei nuam cu. Hi ka zawn ah hin mi huat te pakhat na neih ngaihthiam khawh lomi nih cun na ngor ko la kha. Mi kan van ngaithiam a thianhlim ahcun a nuam tuk cu. Huatmi zong neih ti lo, duhfak kau zong neih ti lo, vawlei thil tlaihchan tuk zong neih ti lo cun a nuam tuk lawmmam cu. Kha bantuk a si cu. Cu ruangah khan hika hin zeitindah kan thenh lai timi cu na theih ko cu. Ah, tahchunhnak ah misur kung kan cin tikah kaltak ngah lu te. Non toih hau, a hong ṭha nge ṭhalo cik hau cu. Cu hnu ah a ruang zamnak dingah a ṭheng ṭha tein donhpiak hau cu. Sulu maw? A nge cik timi cu na hmurka ṭhalo vialte na chim tawnmi kha rawlnak in cik hau cu. Na thin tawi kha cik hau cu. Na mi ngaihthiam khawh lo nun kha cik hau cu. Cu hnu ah theipar tampi tlai ti lai. Ka pa nun hi cawn ding a tam tuk ee. Ka nu nun hi cawn ding tam tuk ee. Ani pa khi um hlah selaw kan Khrihfabu ah zeidah kan lawh lai ti khi si cang cu. Keimah hi tluk santlai lo man ka si cang cu. Cu hnu ah nan pum cu ti Thiang Thlarau biakinn si kha nan hngal lo maw ti. Amah Pathian biakinn bak Thiang Thlarau umnak cu nan pum hi si ti. Korin kuat khat a ngan paruk a hme hlei kua kan cawnpiak. Cu Pathian biakinn ahcun zu toi ngah hama ai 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 ngah la. Mirhut man nih kan zu hrai kha zong ai chiang am khaini zong ai chiang am la lo. Hi ka i bia ṭhalo chim mi thi hna na mi a fim lo mi ka si ko la oh. Hi biakinn man as kan then ahcun hi ka thia te nan chiah la ti cu. Rak i check ko. Rak i check. Korin kuat khat a ngan paruk hlei kua nan pum cu thiang thlarau biakinn si ngan lo maw ti. Cu kan pem lo caah cheu nih khaini nan tuh pah, bia ṭhalo nan chim pah. Kan kut i hallelujah kan ti le ṭukmaṭak sumnak dinnak ve ah kan hman caw. Hmurul kong kan cawng la ti le kan cawm an hnga maw cawm an lo. Kan ka hin Bawipa Bawipa tinak kan hman khaini tuhnak zuknak hmawmnak zei Pathian hmanh duh la lo. Cu thlarau cu nan chungah um i ti. Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Ti. Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si ti. Curuangah thianghlim tein kan Pathian a thianghlim tuk sual huah kho tuk. Lungput ṭhat lo zong a nei lo. Bawipa Jesuh kan chung um ko kan ti ve kan ze ṭhat lo ning hi cu Jesuh um lo zeitek um le salak ti. Aman in cawkmi nan si cucaah nan pum cu Pathian sunparnak ca hmang u ti. Bia ṭhalo chimnak ca si lo na mit i dawh seh ti na duh cun na nupi kha ai dawhnak lawng zoh ti si cu ai dawh lonak zoh ti hlah ti si cu. Na hmur tam na duh ahcun bia ṭhalo chim hlah ti si cu. Bia ṭha lawng chim ti si cu. Vei aw, na ha man hi ti ṭha te na ṭhakhial lo cun piangthar habum na si lak. Piangthar hafak, piangthar thikai nei, piangthar zunthlum ni ni si ti lakha. Capo ka chim tawn cu mit zong hi ai rawk cian kan chuak lo cu. Ṭha tein kan zohkhenh lo, ti tampi kan ding lo, mei na mit law, telephone ceu mi zoh hmanh, kum khat zoh hmanh na mit ai rawk ti la cu. Telephone zoh na duh cun mei ceu deuh na van la cu, a leng nih tei hau cu. Computer zong kha ruang khan kum no tete mit hmai ben mi nan tam. Cucaah Bawipa Pathian nih Fapa Jesuh in vailamtah cungah kan sual leiba vialte cham caah kannih cu Pathian ta bak kan si cu. Dawr i kan kal tikah angki ṭha te kan cawkmi cu dawr neitu ta si lo, a cawtu kanmah ta si. Kannih cu Pathian nih vailamtah cung kan sual leiba vialte kan champiak a kan tlanh a kan cawk cang caah Pathian ta bak kan si. Cu Pathian ta simi nih cun duh paoh nun ngah lo cu. A kan neitu, a kan tlanhtu, a kan cawtu duhning nun hau si. Cucaah cun beer din hmangmi nan um maw, khaini hmawm hmangmi nan um maw ti pawl mu, bia ṭhalo chim hmangmi nan um maw? Ai tlak lo ee, a thiangmi si ti nan pum hi ka. Hi ka man dawh tuk nan tuah ca mu. Kha, ah, nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si ti. Mah pum rumro hmanh Pathian nih zohkhenh a kan pe. Thessalon kuat khat a ngan pali a me pali ah nan pum zohkhenh kha nan eh, eh, nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk si ti. Cu hnu a van pemi cu nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk bak ziruangah Pathian umnak si ee. Na pum hi ṭha te na zohkhenh lo cun zero na piangthar pawl an ngor lengmang. Zero an thi kai. Zero cholesterol an nei. Zero an chan tawi. Pastor pa pakhat cu kan dawt hopo nih kan dawt kan upat ko nain Laitlang lei ahcun an nih an thei ve lo caah a thau ngai cu mu. A hong tar lei ah pension a lak lai hrawngah a le phiat ciammam. A le phiat tikah cun minung hi kan thau khi a tla kho lo tikah ti tar zong ah khan an re thei tuk cang cu. Ma kha kha ihkhun cung bak ah kum thum le cheu zun ek fim hau in nung ko cu. Mah ka hel a tla lai maw? A tla le lo wa cung kai ko lai. Pastor pei si cu. Ale a piangthar mi si ko cu. Nain a tem tuar tuk cu. Nupi le fale ca midam si kan hau, a chan sau mi si kan hau. Sizung ah kal le lek bu thi si loin dam bu tein thi ding kan si cu. Cuti a si khawhnak ca ding kan pum hi dawt bak zohkhenh hau. Thianter. Thari thiang mu thari fak lengmang a si ko. Kan dam bak dam bak ding kan si. Pathian nih a kan ser ning mu. Curuangah nan pum uk ka ṭha tein nan thiam lai ti. Capo ah ka chim tawnmi cu ka nupi khi ka pu cu cawng sia si kaw khuatalei kip ah an vak tikah cun mi nih an dawt hna food in an ei lengmang tikah a hat nai ṭhikhiar lo. A hmailei ha ai dawh ngai, a chung hi ka lei hi a rak a bum kan ti lai ma kua kan ti lai ma kha Rengkun ah ṭha tein ai tuah dih. American ah kum kua kum hra kum hlei nga kan van um tikah cun ai rawk. Aha cu ka zoh tikah eh kan ti le kan kal le thongruk kan dih cu. Thongruk kan dih tikah ka timi cu Pathian nih an pekmi ha ṭha tein na zohkhenh lo le piangthar habum na si cang hi. Tangka vialte na heu dih cang hi. Le chim duhmi cu ahohmanh kal ṭhalo cian kan chuak lo, thin ṭhalo cian kan chuak lo, tarifa nei cian kan chuak lo. A herh lomi ei dukdap khi ci te hna tam tuk ei ding si lo cu aw. Thakbre te hna tam tuk ei ding si lo cu. Dula zawtnak nei mi te hna thakbre ei bak lo ding si aw. Dula zawtnak nei mi cu rawl ul lengmang law chung nem si ding law na ulh hriang hrang ti na dam la cu. Keimah nih ka tuah na dam min tam tuk cu. Kha ca khan nan pum cu nan thianter lai, nan upat lai ti. Thianghlim te nan chiah lai ti. Ah, kan nih pawl zong hi zeiruang dah kan ngan dam roi ti ning ralring tuk cu. Van zo sual ahcun kha kum khat chung schedule a khat dihmi kha kan lo ah kan lo sek cang lai cu. Kha ruang kan rawl nan ka pek zongah kei tu cu ralkap ka si kai ti kai bani mu. Nan ka pekmi vialte khi ei lomi ka nei lo san. Tam tuk ei ka duh lo. Voksa zong khi chia pakhat te ke ko la mu. Ka khin ka khin tampi ke bal la lo cu. Kha ta khan kan i ralrin ca piangthar midam bak kan si. Vei zong ah hin nan hmuh bantuk khan Biakam hlun ah khin Hakai khi kan hmuh si ahcun kan zoh si ahcun ti BC 520 lio hrawnghrang khan Judah mi hna hi sal cannak in an hong tlun tikah an hong lawi tikah anmah umnak ding inn ṭha ṭha lawng kha an sak lengmang i Pathian biakinn kha a sa ti lo tlunel nawl an chiah cu. Cu tikah profet Hakai sinah bia ra i Pathian nih bia chimh tikah khi tikah hi bia hi profet Hakai sin a ra ti Hakai ngan pakhat relnak pathum ah hi inn hi rawk nial nual a ril ko lio ah hin nannih cu inncung kuh ṭhaṭha a ngeimi inn ah um caan a si maw ti hi zeitindah kan chim lai biakam hlun cu biakam thar van leh hau cu nanmah umnak ding vial ah motor ka man ah zero ma lit he ka kawipa hna motor ṭha tuk hi aw inn ṭha ṭha inn chung in inn leng ah remote control nan kawl ṭhawl lio ah inn man ah a million man ni cawk lio ah ka umnak ding thiang thlarau biakinn hi lungput tlang sang tlu nel nual nan chiah ti cu mi huat nan nei nan i uah mi nan ngai thiam lo bia lo nan chim tlu nel nual in nan chiah ti Cu ruangah cun atu cu tampi nan tu ko sihmanhsehlaw tlawmte lawng nan zu na ti Bawipa nih. A ei cu nan ei ko sihmanhsehlaw nan or thi hnim bal lo ti. Nannih lei sining hi tlawmpal ai dang le ti. American zong khi American kan phak ahcun vule kan duh a tling bak la tiah kan ruah cu aw. Nemam nemam lai lei hmanh i kan neih bal lomi lung theih a khah bang khan ko cu. Motor ṭha chung kan um nain leiba cung an ṭhu ti cu. Inn ṭha ṭha tak um nain inn ṭha deuh a neimi paoh leiba tam deuh ti fiang ko cu aw. Porhlawt ding zong um lo. Lung a dai kho lo. Mah le mah thah duhmi an tam tuk. Le kha ca khan nan ṭuanmi a tampi nan zunmi a tlawmte nan ei ko nan or thin him kho taktak lo ti nan duh a tling kho lo. A din cu nan ding ko sihmanhsehlaw nan i za ceuceu lawng tiang lawng a si. Puan nan ei ko sihmanhsehlaw nan khua lum bal lo. Rianṭuantu nih khan an rianṭuan rian an ṭuan man an hmuhmi cu zal pem ah an set lengmang te. Tangka tampi nan hmuh nan khonmi um lo tangmi um lo ti cu. Denmark ram ah nan duhtling kho lo ti si lai cu American ram ah. Keimah nih cun American ram te hna phak hnu a lungtling kho lomi cu kalnak ding nan nei ti lo ka ti. Laitlang va kir u ka ti. Lawmhnak biachim kong khi ka chim tawn le ti. Denmark ram te hna kan phan, American ram te hna kan phak tikah ka khat chim lah ka cheu zong zai ngam ding kan si lo cu. Mi vialte nih phak an dun phan kho lo cu. Lawmhnak tu chim zungzal ding si ko cu. Pathian hi nun ṭi ding si cu. A cheu cu Israel min lo le ramcar chung in an zai khawh ning an hmu ko lo maw? Pathian tinang le kha meirul na thla nawn le ceilak a thi ko. A zai mi cu Pathian nan lawmhter kho lai lo. Lawmhnak bia chim. Kha biadang ka pial le mu. Ralkabu Bawipa bia cu hi bangin a si. Nan umtu ning ruat hmanh u ti. Pathian dawtmi Khrihfabu nan umtu ruat hmanh u ti khat. Tlang ah khin hung kai u law, thing hung la u law, ka sunparnak ka langhter khawh nakhnga ding ka caah tlakmi inn pakhat in sau ti. Hi ka i sa ṭhan u. Bible relnak in nun cawnnak in rawlnak in i sa ṭhan u law thianghlim tein tuah law nanmah nan hmurka nan muisam nan ziaza in ka sunparnak ka langhter lai ti cu. Atu cu zoh law thlacamnak in mizaw dam kho adam thlacamnak mizaw a damtertu pawl Pathian rian ṭum han dawh kan thin tawi mi huat zeidah zeidah kan neih caw. Laimi kan sining cu nan fiang ka fiang ve. Pathian cu kan duh bak. Pathian duh ning Pathian kan bia lo. Kanmah duh bang Pathian kan biak. Pathian thlarau nih a ka umpi timi zong mi huat nei. Zidah zidah an si ko cu kha. Pakhat nu hna cu soisel si lo UPC si le ti. Kei cu UPC zong ka dawt bak hna cu. Ani cu hitin a ka ti. Kei cu ti UPC a si lomi phungchim ka ngai duh bak lo ka ti cu. Asinain nangmah hi kan ngeih le ti. Hi bantuk cawnpiaknak atu lawng ka theih. UPC zong a thleidang lo i, The Chan zong a thleidang lo, AG zong thlei, zei paoh a dawmi nangmah lawng ka ti. Ka phung chimmi ngei ai molhpi cang cu khi. Nizan zong tini zong ka ca ka kuat cu. Na phung chim nih a ka cawm ee. Cu hlan kan hmuh ning a rak bi tuk lawmmam ti cu. Kha i sa ṭhan u. Cun nan pum hin nan muisam nan aw aan hin nan tuahsernak in ka sunparnak cu ka langhter lai ti Bawipa nih. Hika na chim ṭhanmi cu nan kawlmi cu a tampi sihmanhsehlaw nan hmuhmi a tlawmte. Rawl ṭuantu rawl ṭuanmi cu inn i nan hun tlunpi tikah a khan ti kei nih lo lak in ka rak chem. Zeicahdah hi bantuk na si tiah ralkapbu bawipa nih a ti. Hiti a si cu nanmah vial nih dornak in dornak in nan i ngeih cio cang i kei ka inn vial rawk nelnual in a um caah a si. Vulei nan duh a tling kho lomi nan thinlung nan thlarau zawt lengmang mi hi ka umnak biakinn hi a thianghlim lo tuk ee. Nan lungput tlang sang tuk ee. Miphun thleidannak nan nan thin tawi pa ṭhalo chim nan hmang ee. Keimah ti na nan khat cu ruangah cun vawlei nan hna ngam kho lo. Vei mu vancung pennak chung i mi ngan na si ahcun na duh tling kho la lo. Cucaah Bawipa nih a timi hna cu cu bia an van theih bak ah biakinn sak an van thok. An van thok bak ah Bawipa nih zeiti? Egypt ram in Canaan ram in kan kalpi hna lio i nan sin i ka um bantuk khan ka um cang. A ti ko cu. Hitin a ti paruknak ah cun cucaah ralkapbu bawipa nih hitihin a ti hmailei caan tlawmte chungah van hna le vawlei hna cu le rili hna ro hna cu ti vawlei ro hna cu kan hinh hna lai ti hi kan hinh hna lai ti tlawmpal ah van ti cu miphun vialte cu kan hinh hna lai i an chawlawn cu nan sin an rak put hna lai i ti phundang chim cun thluachuah nan ti lengmang mi hi keimah nih ka neih dih. Hi inn sunparnak eh hi inn hi sunparnak in ka khahter lai tiah ralkapbu bawipa nih a ti. An in zoh bak in Pathian sunparnak na na mui na, na ba dih lang ko la cu. Na thluachuah lang lai na ziah lang lai. Ngun ngun timi hi mu ngun kan ti lengmang mi kan duh tuk mi ngun le sui hi keimah kut chung an um ti. Phundang in rumnak nan timi keimah kut chung um. Ngun cu keimah ta an si, sui cu keimah ta an si, tiah ralkapbu pupa nih ti. Hi in a hmanung u sunparnak hi a hmasa nakin sunparnak in a ngan deuh lai ti. Cu hlan ah kai za ngai ko na timi nak hin a ra laimi sunparnak a let tam tuk in a ngan deuh cang lai ti. Na thluachuah zong ah zeizong kong ah. Cu hnu ah chim ṭhanmi cu Cun hi inn ah hin rumnak ka chiah lai ti. Taksa, thinlung, vawlei thluachuah, van thluachuah, rumnak ka chiah lai ti. Pathian kan biak si le i biatak u si law bia lawlaw si. Ngaihthiam nun nei tiang in toidon nun nei tiang in thluachuah, van thluachuah, vawlei thluachuah hmu ding lawlaw in biak ding si cu. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi hrimhrim zong si. Le cucaah cun rumnak ka chiah lai tiah ralkapbu pa ti. Kha rawl ruk ah thlaici hmanh a tlawmpal ka van pial ta lai mu. Puan thiangmi chungah saṭhing kha lak riangmang in puan thiangmi kha nang ki khin bil puan ah bil chih law ti. Cu nih cun Rawl thiangmi khi tawng selaw a thiang lai maw tiah tlangbawi kha hal hna. A thiang lai lo ti. Mithi nan tonghnak kut in rawl tawng awlaw a thiang lai maw ti thiang lai lo ti. Cu bantuk cun tlangbawi pawl nan si cang ee. Nan thiang lo. Phun ah chim tu chan mi piangthar pawl hi nan nun ziaza nan lungput ai dawh lo tuk. A van timi cu Lung nan van rual hlan i ti um suah khan mu zeitin thla um nan van tlakrawh nan van rual ah zeitin dah um ti ai dawh chin lengmang cu kha bantuk khan nan si ahcun na ti ah hleikuan ah khin rawl ruk ah thlaici hmanh thlaici ca hmanh a um ti lo i mitsur ruang le theipi kung le caleti kung le olive kung nih thei zeihmanh an tlai rih lo nain ti Atu thawk in hmailei cu thluachuahnak kan pek hna lai tiah ralkapbu bawipa nih a ti. Rawl camnak na rak sa ve lai. Nan Khrihfabu Bawipa dawtmi Khrihfabu ah ngaihthiam nun neimi, ai toidormi, mi huat nei lomi, Pathian duhnak na duhnak ngan bik simi, mi dingfel, Pathian duh lomi, chim lomi Khrihfabu. Lei thluachuah, van thluachuah nih dawimi na si ti lai. Bible ah nawlngeihnak kong zong kan cawn cang kha. Innchungkhar kong zong ka chim cang bantuk khan kan chungchuak kan fanu le kan fapa ca rawl ul hau kan ngeihmi inn le lo caah kan motor car caah kan thinlung put caah future kan life caah rawl ul hau. Ezra ngan pariat relnak 21. Cun kan Pathian sinah kanmah ca le kan fale hna ca le kha Na fale ca rawl na ul bal maw? Nangmah ca na ul bal maw? Kan thilri vialte ca i lam ding kawl awkah amah hmai kan lung kan ṭhumh ko hnga nak ti. Kan puarhranmi zong hmanh law na thinlung tlang san tukmi nak hi nangmah zong nih duh lo cu aw na tei kho lo. Khi lungput vialte kan thlak khawhnak dingah kan thinlung kan ṭhup khawhnak dingah Ahava tiva kam ah rawlulhnak kan thanh kan thlacamnak Pathian nih a kan ngeih a kan leh a kan leh timi kan hmuh. Bawipa nih kan zaangfah seh. Atu nak hin rawl nan rak ul deuh lai le ti nan nih lei hi cu nan i man ngai ko mu tiin ka hmuh. American lei zong khi zong hmanh law American zong khi rawl ul taktak men si le asinain an van rum tik an huam ti lo. Nan nih Europe zong hi rawl ul taktak men rak si ve cu atu an rum cang an huam hoi ti lo. Atu American khi thlacamnak tlang tampi nan nih le ham lo hi mu. Khi thlacamnak khi Korea nih hin tam deuh cun tuah. Korea pawl an si rak fak tuk. Rawl an ul tuk. Atu an rum le Korea pawl cam an kal ti lo. Laimi lawng te America eh ka khin rawl kan ul cang cu. Keimah tu cu kal bal lo eh mu inn ah kei cu ul peng mi si. Le ka ca khan rawl ul hi a a ṭha tuk nain an van rum tik an huam ti lo. Le atu ahcun kan nih Bawipa nih kan zaangfah si law rawl hi dong lo tein kal peng hna seh ti. Bible ah dawh Jesuh nih rawl kong kan cawnpiakmi tampi cu aw. Biakam hlun ah ral teinak vialte rawlnak cu nangmah le nang nai tei khawhnak ca dingah rawl Pathian biakinn nan si kha nan i hngalh i Pathian thlarau nan chung um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu hrawh a si ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si a ti. Korin kuat khat a ngan pathum a mei ruk ah Pathian biakinn nan si cang Jesuh Khrih zummi thlarau comi vialte. Cu biakinn a hrawk cu hrawh nan si ve lai ti. Khakha kan hawipa pakhat nih cun hell tlaknak ding bantuk a chimh si lo. Tirawl ṭhalo he ei lengmang law piangthar mi dam lo na si lai. I lai rawl khim te ei lengmang law na kum no lio ahcun na tei cah khan a poi lo. Kum 50 van lonh kanmah ṭhihrawng van si tikah cun kan taksa a der deuh ziahmah. Kan eimi tirawl a tam tikah cun damlonak lawng te si dih. Laitlang cun kan sifah tuk caah sa kha ei lengmang hau tu sa ei tuk ahcun kan zaw cang lai kan cu. Kan ngakchiat lio kan sifak tuk hna Dr. Hmuh Thang nih sadat nan bau kan ti. Lakphak ti thlummi dat nan bau ti. Ruah kan rak sifak tuk cu. Kan nu le kan pa nih arti pum khat te a kan cheuter cu. Kha lio chan ah cun ei lawng te hau ti cu kan ei mi vialte over tuk cang caah ei lo ulh hau cang cu. Atu ram a ṭhat hnu voi tampi voi li ka va tlung cu mu. Thlantlang hrawng ral zong si chu zawtnak nei mi an tam khawh ning cu. Kan nih chan lio um le um lo ka thei hua lo kho. Zero din ni khat ah lakphak ti voi li nan din cu tuak thlum khawh chung thlum. Ka van din cu a ṭih bang ka ṭih. Keimah tein coffee American kai phurh cu aw. Ka din mi ka din te na kan thi la ti si hoi. Kan pum damnak ca dingah doctor ṭha bik mi cu kanmah kan si cu. Cu hmanh Mirang pa nih American Mirang si lo Europe Mirang si ko rua ka ti amah kha mu. Mah kha pa nih a chimmi cu YouTube ah khin mu amazing fasting benefit tiah a ṭial. Le a ngai tuk i minung 8 million hrawng nih an ngeih. Cu hmanh ahcun upa an tam. Ani cu Pathian biami si lo cu. Amah nih chimmi cu vegetable ei u law ti arsa nga sa te piak u law ni tampi ti lo nili hrawng hrang hin rawl ul lengmang law ti thum hrawng hrang mu. Kha bantukin na tuah si ahcun ti cun energy drink pawl hi Red Bull Monster pawl hi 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 din ding si lo mah le mah a thah si ko cu. Zunthlum neihnak thilfa neihnak si. Mah kha ding hlah u ti. Cu pa nih timi cu kum 50 simi hi kum 20 le kum nga thinlung put nan nei la ti cu pa nih cun. Le ca pakhat ka relmi ahcun ti motor ka chungah thil rit tuk cang caah motor ca minung ca ṭihnung cang. Cucu motor ka an dirter i a ritmi thil vialte kha an lak le an hlonh an ṭhial ti. Motor kha zalong tein kal ti. Kan pum a hrawktu kan ei ding ṭhalo vialte kha khakha lak i hlonh si ti cu. Vanlawng chung a thumi thil pakhat um i an ṭhu kho lo. Mah cu lak i hlonh ti. Kan chung i a thu theng vialte zawtnak a chuahpitu vialte lak i hlonh a si ti cu. Thlarau ca lawng i chim ah hin a ul an huam lo. Zawtnak dam vialte chim ah cun kha ul bal lo zong ul thluahmah ko cang. Australia cun ka va kal tikah nan nih cu saza pa nih khan ve internet khan a zoh le ti kha ti kha pH 9.5 kha keimah ka din pengmi si aw le kha ti laka a ṭha bik quality ṭha bik si tikah rawl nul tikah ti hi a quality ani a niam tukmi na ding si ahcun na body a rit lai. Rawl ti din har tuk cu mah kha ka timi ti kha Asian ram ah hin ram pahnih lawng um ti si. Malaysia ka kawl tan hna nan hmu lo. Ka awpit cang an ti ka ding kho lo le Australia ka nau nu eh, kan nupi na movan kha ka ca le bokli bok bokruk a ka kuat. Ka van din ahcun ka dam colh. Kha ca khan mah kha ti a ṭhami kha na din ahcun na rawl zong a ṭam kho lai lo. A ṭhawng ṭhawng tuk mu na tak kha a zaang lai. Kha zong ka va tet ta mu van tet ka van tet ta. Nan mah ram ah um ve ko lai dah ti ka ruah le ul lai zan ah khin chungthliat si din mi tem la ni kha cu a ṭhami si ca kan van din tikah khin paw fak lo dai te um a duhmi si khi khan kan paw chungah rian a ṭuan le zing lei na thaw hrawng khin na chung vialte an then dih la khan nih khan hngawng fak tukmi paw lin mi ka khi a kan tlaihmi vialte a bawmh tuk rawl hi thiam ahcun a ṭha thiam lo ahcun ṭihnung le ei kong kha chim hau ta khan khoi nazi kha eh mi thli ngai du eh ah zikram hi di an hoi ei kong ka chim ta hau Daniel thlacamnak timi pakhat vegetable long long ei sa ei lo bak cu hnu ah bu ei lo keimah nih ca thlumi zong i hlau ka ti kawl pawl nih an ca an ṭialmi le an chimi ka ngeimi tu cu zeidah si ti si cun lakphak ti ding khawh a si ti keimah nih ka duh lo khi cu mu tihang zong ah a thiang bakmi lawng vegetable lawng in Daniel nih nikul ni khat ul kha mah kha keimah nih ca ka rel ding ahcun ti minung hi thluak fimnak si ti minung i dawhnak si ti cu Sadak Mesak Abednego Daniel kha siangpahrang rawl thawthaw le zu thawthaw in cen an tim hna e kan duh lo ti rawl thiang lo sin ti ti le vegetable lawng kan pe nihran ṭhet hna le zeiti Bible nih siangpahrang cabinet ah a fim bik thiang thlarau power nei bik a si ko kha mirang pawl nih nan thei ko cu nan ni le bang cu kha changreu ka ei tawn mi a thaw bak kho ka ka kha ram dang um lo e ka kawl lengmang kan bual ti lo ka mu kho lo Norway zong ah kha bang nak ah pum dam nak bak si o bu hi mirang pawl ei hlah kan ti cu zunthlum neihnak zawtnak si kan ti cu o an ei lo cu mirang pawl hin mah cucun a rawl tak na thlacam tak na ti kho lo zongah zing mirang pawl cu zingka breakfast tha ten ei lan an ei zan lei apple pum khat banhla pum khat an ngan an dam bak cu siamai li san pawl hi o ka fale pawl nih ka caan rel tuk le gym an kal tuk le ro an thiam ngai cu an tha ten an an thinlung an slim a fit mu kha kha straight ten ha zong dam tuk mu lekha ca khan Daniel thlacamnak timi zong cu riantuan bun tuah khawh cun riantuan bu tuah khawhmi cu zan le ro lo timi kha ti bak lawng ding timi cu ti lawng din rawl zeihmanh ei lo ma ka kha kei cu ka tuah mi si adang hi cu ka tuah bal theng lo mu zan le ro ei lo hrawng rang cu ka tuah peng mi sau saupi lekha ca khan rawl ul bal lo huha mi cu a caan ṭhat in ai suai dih la hi kan ka tho lai ka hmai ka piak ka tuah phungchim ka ngai lai line ka seuh lai kai khol la na suai ning tein follow a ṭha i caan zong nai suai la cu a cheu cu an thei lo ca khan an i tikah an ba tuk i an it peng sau tuk in kha bantuk kha a ṭha lo cu nai suai ning te khan na follow la kha ta khan na tuah lai i rawl ul lawng za maw za hlah hmur ul mit ul hau cu Ningzak lo ten chim ko lo nu le pa sinak tuah lo ding mu kha bantuk tiang khan khan a tuah lai raw e za cang a zat cang tikah zingka na van thawh tikah a fawi cemin chim ko selaw lubuk kopi tho te kha a lai kan cheu kan cheu le kha te kan chum kan nu nih ka kan chia cun sang phaw te kha chum cikcia te kha ka kan tlawmpal chia facang lawnglawng kha a hang in ummi kha tlawmpal te tikuluk kan timi te kha mu mah kha tlawmpal te chia ci te pe lo zeihmanh pe lo zeihmanh ei lo ding thakpare zong ei lo ding hi ci te zong ei lo ding lakphak zong din lo ding coffee zong din lo ding khate lawnglawng kha nithum na ei ve la cu nithum ula cu nithum ve kha kha chiang mai ca tha tuk a cheu cu a ul hi cun ong bak nan ei an sung dih Kansas City ah pastor nu pa nupi kha nihra lawng ul le thi. Ani kha a thiam lo. Kan pa Dr. Van Ram phungchim i a ngai ko nain anih kha ka va hlat tikah an inn zongah ka va kal tikah an khua Khrih khusei tuah caw an pa nih a ka chimh tikah anih rak thiam lo ti te hna rak ding lo ti. Mah ruang khan a thi sual cu. Le a thi ai ti a ṭi ding khim lo mu. Kan pa Van Ram nih timi cu Laimi cu ti. Rawl ruang a thimi kan um cang ca Laimi ca thluachuah a ngan tuk ee ti ve cung cu. Korea te hna cu rawl kawl ahcun zeihmanh piatana um lai lo, problem lai lo. Kan miphun ca le Pathian ca kan nunnak ka pek ti cu. Kan nih Laimi cu kha bantuk kan ti kho lo i Pathian rianṭuannak ca ding kan ti cu. Lekha ca khan ni sari nul zong silen ni thum kha cu khat khat nei lai. Ani ani thumnak a dih khan nga san piu te pawl kha nei la ar san piu ṭha lo mu. Le kha khan ro ina ra ding lai i a cheu cu atu nan ni cu vei zong a tampi le zei lai lak nan ti maw kha kha pawl kha chum ve cun ka zei si broccoli te hna zong sia carrot te hna zong chum chih man te chumi kha te kha ei piak mu khati na tuah si ahcun na ngan na dam lai a van di tikah rawl tampi ei ding cu nga sa le arsa rawl hak ei na zat tik zongah khan nga sa arsa mu cun vegetable ei piak a ṭha cu hnu ah Kawlram i sivit sivit timi tisa ṭhatnak ti kha na ei piak ahcun nul lio ah thlarau rianṭuannak tampi na pem lo zongah a ei rawng na kal lio ah khan khim tuk nei lo ding aw ti kuluk zong kheng fa ten mu nazi pani dan ah voi khat khati na tuah na thlarau dam lai na zawtnak dam dih lai A cheu cu an thei lo i an thi vialte a tla dih, cholesterol tla cun thum tla dih mi kha vut vet ti an van ei tikah rawl ka dih cang an ti cawmei te hna na chum cu tuak hmanh vuvet an kai cang cu nih khan siga nei lo ci te nei hngawng tlaih cang hna cu Rengkun ah kan farnu rawl ul le za chum ka hngawng ka tlaih e ti ci te nei maw ti le ei hlah ti cu A hnu a dam hnu ah ka ei ko ka ti. Kan tak a thian tuk tikah khan cite na hawn a tlaih cang la cu. Kha ruang khan rawl hi na ul si ahcun a thiammi hi hal hna law in bawm hna seh. Kei zong hi minung tam tuk ka bawmh hna cu messenger hin aw. Ei zong kan bawmh hna tikah an ngan zong a dam an zawtnak zong dam ti mu. Kha ca khan atu hi na zi van tling cang. Ko lo maw? Oh, tling cang. Le zei khom sia ti rawl kong cu hi a tam tuk hmete cawn cawk lo hmete si mu Bible ca chung i an kut pan hmanh tawng loin mopmi aman mi sir tlangmi hna siangpahrang Joseph le ralkap vialte nih an kan thah cang lai an ṭih tuk tikah an thluak an chuah lo ralkap hiam an la lo Joseph nih chun ni tlak in an nupi le an fale ngakchia sem he nili lakah rawl ulpi hna cu an thinlung dihlak te Bawipa nih ciamam cu Bawipa nih Jehaziel sinah Bawipa i phuang ciamam i thaizing ah van kal van kal hno nan nih cun nan doh hal keimah nih kan doh piak na ti an kut hmanh par hmanh tawng lo an zat in Bawipa nih thah dih hna Nineveh khuapi cu Bawipa nih ka khangh dih lai ka hrawh dih lai ti ni thum le zan thum rawl an ulh ti an ding lo an sil zong an hren dih rawl lawng za ma za hlah za hlah zeidah tuah zaang-ennak lungput an neimi an ziaza ṭhalomi te an hlawt dih rawl cu hlawt khawhnak dingah rawl hlawt dih ngeih ah lungput ṭhalo hlawt dih Pathian nih an rawl le an ziaza nih ṭhinmi hmuh tikah Nineveh khuapi cu a hrawk lo rawl ulnak nih Pathian thinlung a thlen bak Judah mi cu nikhat ah thah pet ding in order an chuah. Siangpahrang nu Esther nih phung he ai kalmi kong ah ni thum le zan thum in rawl rak ul u satil zong ti ding hlah rawi hlah u ti. Rawl an ul ciaman Pathian nih thil a tuahmi cu Haman amah he amah tu a hngawng an thlai ka khin khi Mordecai thlainak ding ah dong dong som nga tung a bunmi ah amah tu an thlai. Cu hnu ah amah miphun tu kha Judah mi kha that hna u tiah siangpahrang order chuah. Ni thum rawl ulnak lawng hmanh nih mu. Vawlei cungah a ṭhawng bikmi cu thlacam ti si. Kei nih ka timi cu rawl ul thlacam a ṭhawng bik vawlei cungah. Power ṭhawng bikmi si. Khuachia ṭhawl khawhnak power neihnak si. Zu ding keimah hmang te pawl hna nih ziruang zu ding ka thleng khawh. Indiana meithal ai kap pengmi kan nak kan nak pa a thluak hmanh sidin tuknak ṭha hua lomi mu. Sa thong ning te bu ka tuah lio ah voi khat te hong ngeinak ah ka phungchim a thlah duh lo voi li ngei le a piang thar bak tuk. Zei ruang me singa rol mi te kha cha khan caan a van dih ca kan van i din ta lai i zanlei cu a herhmi Bawipa nih kan chimter ṭhan lai. Kan dihlak ti ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.